Cwestiwn 4 marc, de. Be di'r peth peth nes o'n i'n mynd i wneud? Gwers adolygu cyn ei haroliadau. I'r ddwy ffrind sydd ar un enw, Cadi a Cadi, mae pob cyfle'n bwysig i baratoi. Dwi'n sgwennu nodiadau, a wedyn sbio drostyn nhw, darllen drostyn nhw loads, a allan ei sgwennu fel lawr ar bapur eto i trio cofio nhw. Dwi'n licio gwneud pethau'n lliwgar, so dwi'n enjoyo wneud o. Dwi'n licio gofyn i mam am help. Dwi'n licio watch YouTube. Mae'r cyfnod hwn yn gallu bod yn bryderus i nifer, felly mae'n bwysig ymlacio hefyd. Wel, dwi'n busnes wneud earrings, felly dwi'n licio na hynna i relaxio, achos mae'n just stress-free. Ond hefyd dwi'n licio chwarae pêl-droed, a dwi'n licio mynd am dro efo ffrindiau. Gwrando music, neu mynd am dro efo'r ci, rili. A just siarad efo teulu, trio gael meddwl fi o'r arholiadau. Dyna'r tips wrth adolygu felly, ond be am noson cyn yr arholiad? Wel, y cyngor yw bod yn drefnus a pharatoi noson cyn yr arholiad. Ceisiwch ymlacio gan osgoi gormod o adolygu munud olaf. Ac ar ôl yr arholiad, ceisiwch peidio cymharu atebion gyda'ch ffrindiau a gwobrwywch eich hunain am yr holl waith caled. Pob lwc i bawb sydd ag arholiadau eleni, a chofiwch fod hi'n bwysig peidio poeni gormod